Бүтүн Россия үрдүнэн ытылар нация кроһу күнүн чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Майа бөһүөлэгэр ытылынна. Эти хаанын чэбдигирдэр сыаллаах акцияҕа кырылыын улаханныын уопсайа тыһыынча кэриҥэ киһи көхтөөх кыттыыны ылла. Сүүрүү бырааһынньыгын буоларын курдук саамай кырачаан сүүрүктэр детсад оҕолорун бөлөхтөрө саҕалаатылар. Манна Мичил оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ бэйэлэрин баҕаларын биллэрэн, бастакыларын бу акцияҕа кыра эрдэхтэн оҕону спортка угуйар сыаллаах кытыннылар. Бары үчүгэй бэлэмнэн сүүрдүлэр. Бу быйыл бастакыбытын кыттабыт. Атаак сыл аайы кыттыахпыт диэммит эрэнэбит. Манна бөлөхтөрүнэн арахсан орто сүһүөх үрдүкү кылаас оҕолоро итиэннэ тэрилтэлэр, улахан дьон араас дистанцияларга сүүрдүлэр. Быйылгы көрдөрүүнэн хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх киһи кыттыыны ылла диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Кэнники кэмҥэ спорт уонна особенно сүүрүү сүрдээх массовай буолан эрэр. Улууска эрэ буолбакка, республика дойду үрдүнэн. Онон бу сылын аайы иһиммир кыра да буоллар бырыһыаммыт улаатан иһэр. Бу сүүрүү кэнниттэн өттө бу оҕолор бэйэлэрэ бу сүүрүүттэн манна миэстэлэһэн биһэннэр тирэх ыланнар инникитин баҕар сүүрүүнэн дьарыктаныахтара. Оннуттан хаамай туох буолар бу оҕолору сүүрүүгэ көҕүлүүр тэрээһин буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоох оройуон дьаһалталарын үлэһиттэрэ туора турбакка акцияҕа эмиэ кыттыһаллар. Доруобай, чэбдик туруктаах буолууга нэһилиэнньэҕэ холобур буолаллар. Уопсайынан биһиги улууспут дьаһалтатын иһигэр сүүрүүнү пропагандалааһын, сүүрүүнү хаамыыны пропагандалааһын уонна спортзалга сылдьыы, бэйэ туругун көрүнүү диэн туох сорук быһыытынан иннибитигэр турар. Онон биһигиттэн эдэр кырдьаҕас сиэбэккэбит бииргэ үлэлиир коллегаларбытын барытын спортзалга таһаара сатыыбыт. Сүүрүүгэ сөптөөх күн туран биэрэн оҕолор астына дуоһуйа кытыннылар. Бүгүн биһиэхэ Майаҕа кросс нации сүүрүү бырааһынньыга буолла. Уонна кахаламмыт наһаа үчүгэй күн бөҕөтө. Үөрэн-көтөн аҕай кэллибит. Бу курдук нация кругугар бары кыттыбыт оҕолор улахан дьон астынан үөрэн-көтөн доруобуйаларын тупсаран тарҕастылар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.